Ассаламу алейкум, қазақстандықтар. Бұл Түркістан облысы. Жаңаталап деген ауыл. Міне жолымыз. Көріп атқан шығасыздар. Яқта қанша үй бар. Жол істелмеген, тас жоқ. Лай-лай жолдың бәрі. Лай балшық жолдың бәрі. Осындай. Тас төсеп бермейді. Қанша жыл болды. Осымен жүреміз. Көшеге шығамыз. Ол асфальт керек. Осы күні көріп атқан күніміз. Шал жақсы, шал жақсы дейсіңдер, шалдың істеп атқан тірлігі осы. Аяқты Испанияға барып жуасың. Қазір сізге көрсетейін тағы. Сіздерге қазақстандықтар. Мен жолдан көріп тұрсыздар, тасы қамаған, лай. Қатқақта болып тұр, қатқақ шамал. Осындай Түркістан облысы, Қазығұрт ауданы, Жаңаталап ауылы. Көріп атқан көніміз осы, мен лайда жүреміз постоянно. Тас жоқ, мен машиналарымыз көп болады. Бұл не бұл? Шалдың кесапаты осындай дәрежеге әкелді. Мен тас төсеу деген жоқ. Бияқта біраз үй тұрады. Бияқта он шақты үй тұрады. Мына үйден бөлік. Он шақты үй тұрады. Мені осы көріп атқан көніміз. Өте бөден сірейін мені жолдың бәрі мені. Ол аспайтқа шыққанша мені.